menuju ke Batok Gua itu ya. Batok Gua atau disebut dengan Gua Manik, daerah Semanding. Jalannya naik bertikung-tikungan. Wah, ini di atas, posisi di atas. Terus, nah ini sudah masuk. Sayang nggak ada pelangnya. Suara khas hewan di pegunungan. Ini suara khas hewan di pegunungan, sahabat. Hampir sampai. Duh, hampir sampai lokasi. Masuk. Kayak aspal. Nah, jalannya dulunya aspal. Sekarang hancur karena hujan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sahabat channel dimanapun berada. Ini sudah sampai di lokasi area Batok Gua. Gitu, Pak. Jadi kirane kula sing anu kula sing ngopeni. Yang bertinggal. Sing pundi? Iki. Nah, ini masuk ke lokasi Gua Batok, namanya Batok Gua. Ya, di sini sudah terkenal namanya Gua Manik. Yang di sini pada zaman dulu, pada zaman Belanda katanya. Bapak Romawi dan orang-orang sekitar ini, di sini ada tempat persembunyian orang-orang sekitar bersembunyi di area ini. Kita akan masuk seperti apa. Pak Kaji Romawi ini adalah orang Semanding. Konon pada zaman dulu orang-orang di sini, sekitar sini bersembunyi, warga bersembunyi karena ada penjajah yang mencari atau yang datang. Nah, ini posisi di tebing. Yuk, kita lihat seperti apa bentuk dan lokasinya. Kita naik dan kita turun lagi. Kita turun melewati batu-batuan besar. Karena cuacanya ekstrim, jalan ya di jalan Pak D. Nggih. Menurut Bapak Romawi di sini dulunya bersih sekali tempatnya karena dirawat, tapi sekarang rimbun. Oke, kita akan mencoba masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk ke gua ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya sahabat. Bismillah. Kita akan masuk ke gua. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Barang
Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat, ini luar biasa. Ini teman saya tidak berani masuk. Bismillahirrahmanirrahim, Kang Rujono. Ayo, Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Nah, ini masuk dua ini. Dua dari batu-batuan besar. Luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kita juga akan melewati dua lagi. Nah, ini ada tempat Bismillahirrahmanirrahim. Ini tempat persembunyian. Kita merangkak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini Pak Di Rumawi, Pak Kaji Rumawi ini adalah asli dari Sumanding. Pak Kaji, mohon maaf, ini ada sejarahnya dulu nggak Pak? Pak Kaji. Zaman dulu, zaman penjajahan, dulunya ini bikin sembunyi orang kampung. Kalau ada penjajah datang, dia sembunyinya di bawah sini. Ini ada guanya ini. Oh, ada guanya. Siapa di sana ada gua. Jadi pada zaman dulu orang sekitar warga pada waktu penjajah Belanda ini bersembunyinya di gua ini. Dan kalau dilihat secara logika, kalau memang posisi kita berada di sini, maka tidak akan terusik oleh penjajah apapun. Nah, di sini luar biasa, sahabat, sangat ekstrim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan mencoba turun. Gimana Pak? Mbak Abah Breges ini, menurut pandangannya Abah nih, sudah pernah ke sini ya dulu ya? Dulu sudah pernah ke sini saya. Dulu sudah pernah ke sini, tahun berapa? Tahun 90-an. Ya sahabat, tadi saya sudah masuk dari gua dan ini adalah Abah Breges. Abah Breges, Siap. tahun berapa ke sini dulu? Tahun 90. Tahun 90. Ini menurut Pak Kaji Rumawi tadi, tempat ini ada tempat persembunyian dari penjajah Belanda pada zaman dulu. Luar biasa. Di sini sangat ekstrim dan sangat mengerikan. Nah, ini adalah Pak Kaji. Pak Kaji Rumawi yang tadi saya sempat berbincang-bincang. Kita akan turun. Sahabat, ini adalah batu besar. Wah. Ada banyak kelelawarnya. Banyak kelelawarnya sahabat. Nah, ini guanya, gua yang pada waktu itu dibuat sembunyi. Dan batunya sangat besar sekali. Kita akan turun. Disinilah gua. Ngeri. Di sini ada tempat persembunyian di zaman dulu sahabat.
dan cuaca sangat gelap. Kalau menurut ceritanya dulu tempat persembunyian nggih Pak Kaji ya? Nggih, tempat persembunyian di zaman penjajahan. Tempat persembunyian zaman penjajah. Ini ada guanya masuk. Ini gua. Luar biasa ya Allah. Ini adalah kekuasaan Allah. Nek cara aku diresi-resi menoni semua kono. Wah, nggih. Asli ini kan nembusnya kan kono iku wau, Mas. Yen sepedane jenengan wau. Tolong anu ditembus sono dalane mriki Pak. Ah nggih wonten mriki. Wonten panci niki kan saking bertahun-tahun mboten dinganoni. Akhire kan rimbun ngeten iki. Dalane rono. Nggih wonten asline. Mboten ndak. Anu sandale Di sini lokasinya sangat rimbun sekali. Luar biasa. Ini di sini juga ada gua. Di sini juga ada gua dengan batuan besar. Ini merupakan estimasi yang luar biasa sekali. Bisa kita budidayakan kelestarian alamnya, karena benar-benar merupakan situasi alam yang sangat menakjubkan di daerah ini. Ini tepatnya di daerah Desa Sumanding. Sumanding itu di desa apa Dukuh ya Pak D? Dukuh ya? Desa Sumanding ya? Sumanding Kembang ya? Sumanding Kembang. Ini ada di daerah Sumanding Kembang, Kabupaten Jepara. Ini perjalanan tadi sangat ekstrim sekali, sehingga tadi masuk ke gua sempat tidak terekam, sahabat. Nah, semoga saja nanti dari pemerintah Desa Sumanding dapat memanfaatkan situasi tempat wisata ini, dijadikan estimasi wisatawan. Sahabat, kita akan mencoba naik, kita masuk ke gua. Dan ini kami persis berada di bebatuan besar. Ini memang posisi sangat nyaman, aman, dan suasana sangat sejuk sekali. Yang tadi juga sempat video, adapun tempat ini adalah tempat persembunyian. Wah, Mas, niki sekitar 1 kilo lah kurang lebih. 1 kilo. Pun jalan cor mobil saged ya. Sakit masuk nggih, mobil ke sana nggih, Pak. Niki nek muni wong duwe-duwe dibangun lewat jalur mriki. Jadi kok ngisor terus ning dhuwur. Soalnya ini posisi kan mriki di atas air terjun ya Pak D. Jadi kita ini di sini itu posisi di atas air terjun tadi. Luar biasa. Mas kok cara gumbing niku iso diresiki yen dikelola diresiki papingan. Wah, Iya liwate mriku. nah, jos temenan. Ini sangat panjang sekali. Yang tadi diperkirakan hampir 300 meter. Batu ini hampir 300 meter jaraknya. Luar biasa, luar biasa. Inilah kuasa ilahi, kuasa Allah. Dan tidak ada satupun manusia yang dapat membandingi atau melebihi kuasa Allah. Karena Allah berbuat atas kehendaknya sendiri dan tanpa diperintah oleh siapapun. Karena Allah Maha Kuasa, Maha Kekal Abadi, dan Maha Kaya atas segala-galanya. Dan kuasa Allah inilah salah satu contoh. Tidak mungkin manusia yang membuatnya, karena ini berkaitan dengan alam sendiri yang membuatnya. Wallahu a'lam bishawab. Ayo kita akan pulang. Kita keluar. Masih si ono
Mas setengah hektar no. Ada ya dia? Wonten. Di setengah hektar ya? Rantai Luar babi. biasa. Nah ini kata Abah Breges ini rantai babi. Betulkah? Oh maaf lahir batin, itu jenenge apa? Jenenge apa deh? Alah lali jenenge deh. Lipan. No. Ini masuk batu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Shallallahu ala Muhammad. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Sahabat. Karena lokasinya tidak dirawat, maka tumbuh sekali. Nah ini yang Bismillahirrahmanirrahim, mengesankan sekali kita masuk ke dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu ala Muhammad. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Wah, jalannya susah sekali. Susah sekali ya. Aduh. Nah ini apa Breges merasakan sendiri perjalanan di sini sangat ekstrim sekali lah ini sahabat. Ini kita posisi persis di atas air terjun. Persis di atas. Saya agak berani melihat dan saya agak berani mendekat. Wala Muhammad, wala Muhammad. Luar biasa. Oh. Oke sahabat, terima kasih sudah menyimak video ini. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Kita kembalikan ke Allah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.